Мария, кытчы мынӥськод? Море. Кытчы? Там. Камское. Детдомез пумитам. Пичи участокез сюреслэн таӵе, умой ӧвӧл. Окей, то асфальт немножко нечто вал. Ну всё, ми умой сюрес вылэ потӥм, сыӵе урод сюресэз, 3-4 километр трос ӧвӧл. Пятишки. Меняем тактику. Тогда точно придём первыми. Кирпичная. Сюрессы ещё мощёный татын. Брусчатка. Таӵе парковкае кельтӥм машинамес. 200 манет быдэс нуналлы. И табере мынӥськом ини морее. Туннэ понедельник, и калыкез всё равно трос, ма медам вал толон. Толон вал арня. И шуныт куазь. Милем папамы лэсьтӥз таӵе пукон инты, туж умой. Калык прям мореын кадь. И вообще вань атмосфера сыӵе мореын кадь. А вообще вань платный лежакъёс, кудӥз мышкам. Ещё можно кутыны платно зонтикъёс но и лежакъёс но. Ваньмыз вань. Инфраструктураез умой, кафешкаос, мороженое, кукуруза можно басьтыны. Спасибо. А курегпуз уд-а мар-а курегъёсмылэсь? Кӧтыд тыриз на пыласькыса. Татын вань сыӵе сценаез и таӵе пуконъёс. Таӵе игровой площадка татын. Натуральной стилистикаен. Малпай, лиственницалэсь лэсьтэмын, собере пригляделся, но оказывается, вообще тыпы, дуб. Значит, туж дуно та площадка. Лаишево город дорын кык ар талэсь азьло сниматься кариськиз кино. «Зулейха открывает глаза», наверно, тросэз лыдӟизы книгазэ, учкизы кинозэ. И 1 километр Лаишево дорысь локациез вань, кудӥз пуктӥзы вал город Семрук. Ми сое али учкыны мынӥськом. Вася специально учкиз кинозэ, чтобы лыктыны та локацие. Конечно, кинозэ учкыку уже Вася адӟылӥз кыӵе ке но косякъёссэ, кудӥз на самом деле со уз лу. О, саморез. Саморезъёс. Кытысь ке со, ну, адӟиз уже, что кутылэмын выль амалъя. Ну, соку саморезэн ӧй кутсалзы, что ещё кыӵе мае косякъёссэ. Ну, сразу соос выль поселение лэсьтысалзы ке, таӵе доскаослэсь ӧй пуктысалзы. Татын ад ке шуо, бутафория, о ведь. Да. Заборный доскалэсь, малэсь, в общем, сӥльёлэсь лэсьтэмын. Лэсьтэмын луысал со корлэсь. Али капчигес луысал. Ну, мар-о, пыром, учком. Ойдолэ сьӧрамы. Если мукет коркаос пуктэмын, ну, корка кадь, дачлад шуом. А тани татын таосыз, зданиос, соос вообще уже бутафориос. Ӵуказ тӥни номыр ӧвӧл. Татын Кама одӥг ярдурысен, татысен мукет ярдурозь 25 километр. Туж, конечно, мощно, милям, ну, нылъёс озьы ик шуо вал, море но море. Ну, асьмелы тоже потэ, что море кадь, сыӵе ик атмосфераез но мореын кадь. Лаишево, Анапа кадь ик мыным потӥз, одӥг палтӥз песчаный пляж, мукет палтӥз тӥни таӵе чебер скалаос. И если Удмуртиысь ӧвӧл ке возможность мыныны кытчы ке море, татын вообще, потэ, туж умой альтернатива. Рекомендасьон. Короче, Васямы милям гений. Милям али юоно чай, подкрепиться. И со дугдӥз тӥни таӵе интые. Чай хочешь? Али площадкаын пичи пияш, ми дугдӥм машинаен, и со лыктӥз дорамы. Кызьы пе нимъёсты, шуэ, пиналъёслэсь, сэре ми чай юыны кутским, поттӥм ческыт сиёнъёсмес. Со шуэ: «А ма тӥляд вань?» «Мон пе печенье можно?» «Мон пе та мында куто». Ньыль штука печенье кутӥз, ну ладно, как бы жаль ӧвӧл, ладно. Кошкиз, сэре ещё лыктӥз на. «Мады пе ещё вань на?» «А, пе, вафлиды вань, давайте пе мыным вафли». Кутӥз вафли. Быдэс пакетсэ кутӥз. А, быдэс пакетсэ кутӥз вал ини, так шуисько, одӥгзэ гинэ кут, шуиськом. Ладно. Сэре ӧжыт улыса дугдэ машина, шуо, адӟим машина. И усьтэ укнозэ и шуэ: «Гордей!» Пияшлэн Гордей нимыз. А со папаез, оказывается. Папаез азьын ещё кык штука вафли кутӥз на, ещё сушки куре на вал, в общем, бигер. И пока ми отын пуком чай юыса, соос ветлӥллям, видимо, магазинэ. И папаез быдэс пакет вафли милем сётӥз. Вот озьы бигеръёсын побратались. Даже погонять. Ага. Ой, масло. Что-то интересное. Офигеть. Милям, мынам потэ вал Кремлёвский набережной, но вот тӥни та чувак кожиз умойтэм, и ми лыктӥм Казанский. Кызьы нимаське? Чаша, мар-а со нимаське? Казан. Короче, Казан, о, ЗАГС со. ЗАГС? ЗАГС со. Да. Ми тубом али смотровой площадкаез вылъяз. Постараемся. Ми вунэтӥм гуртамы удмурт дӥсьёсмес. Вот так. И Вася шуиз, бергалом озьы дӥсьёсын. Давайте. Орина, Марина, ори, ори. Нылъёсмы жадизы. Короче, пиналъёсын сплошные бонусы. Ваньзы татчы тубизы пыдын, а ми тубим лифтэн. А татын пыронэз туннэз 150 манет. Пиналъёслы 7 арескысен тоже 150. Ну да. А до 7 аресозь бесплатно. Чебер, да. Кыӵе умой, что камера уг передавать-ты сыӵе атмосфераез, чеберез. И пиналъёслэсь капризничать-тэмзэс. Да-да. Туалетсы, кстати, дунтэк. Ми али Кремлёвский набережной. Мон татын одӥг пол но ӧй вал. Ну, конечно, малпасько вал, чуть-чуть умойгес шуыса. Ӧжыт подсветкаез пеймыт, чем мукет интыосын. Пока ветлӥськом, утчаськом кафешка. Короче, машинаын кылыны мыным яра природаын, а городын парковкаосын. Мынком заправке пыласькыны, туалетэ. Разберёмся. Заправка Ирбис. Пырим пыласькыны, пинь сузяны, малы отчы потӥд? Ну, похоже на столовую. На столовую? Отын кафешкаез но вань, наверно, отын сиськом. Туж чистенько, чылкыт, уютно, ваньмыз выль. Туалетазы вань даже гигиенический душсы. Ма тынад киад, Варя? Мынам таӵе бутерброд и сок апельсин. Сок малэсь-а? Апельсинэсь. Заморозки попали. О, можно вал но кадь карыны. Быгатӥды? Толон адӟим вал интересный площадка, мон картая учки, со вал кукольный театр дорын. Тани со кукольный театр, вообще туж бадӟым. Тут конструкция интересный. Можно я тоже? Парк, видимо, вал та ик. Ну, ми малпам, что со туж ик функциональный ӧвӧл, пиналъёслы особо нокытын ӟечыраны, нискыланы, а ми лыктӥм вал со понна. Татын кукольный театр и сюрес вамен ик таӵе туган валым, Татарская слобода, национальный комплекс, город шорын ик. Сейчас учком, маиз вань. Интересно? Али вазь ӵукна на, ну, ваньмыз пока пытсамын. Татын, видимо, кафешка. Можно кутыны. Шулдыр интыын.